manu ku un MC Modi ki nhos sta família? Antis nu kumesa vídiu família skrebe na kanal, kumenta, partilha i dexa kel like pa subi ritisom na YouTube família. Ken dja é prósimu vídiu família N ta dexa li na card nhos ta txeka di vídiu ki N faze lendáriu xei di bi. Oji nu sta fala di MC Tranka Fulha ki sta ta pronúnsia di se novu álbum na merkadu i el sta la na sal ta grava se novu videoclipis intituladu Moda Turista. Komu tudu algen sa ta fla se riu ma es sta riku, el fla ma el é miliona, ma gosi ma es sta mó turista. É kela ki es sa ta mostra pesoas na ultimu faxa di álbum ki es sa ta ba grava kel videoclip la na sal. Kel vídiu ki es sa mostra kel otu ladu ma dja é miliona, ma dja kumesa subi na vida, ma vida dja da un viravolta y se tranka fulha. Un artista ki ten stadu ta trabadja konstantimenti djuntu ku se manager, rapaz ten stadu ta faze bon trabadju, traze bons kolaborason, é kela ki é inportanti y motorista, N ta spera ma motorista ten faze txeu susesu y ta ben da un reviravolta mutu inportanti na senas di múzika kriolu. Ok familia, tanbe nu sen fala di MC Prego Prego kaba di lansa novu son tanbe y kel son li ta fla kel son li É un sikuensia di son ki el lansa kre un EP ki el tra, kel EP li sta fai txeu susesu, ki kel musika ki el ta fla ma el sta riku mo se ba, kel kuza kel son li tanbe sta fai txeu susesu y N ta spera ma MC Prego Prego ta ben ten txeu relevansia na sena y kes dos artista li N ka se kuse kes sta ku kunpanheru po rapaz sa ta manda kunpanheru indireta na musika tudu ora, tudu ora MC Prego Prego tranka fulha sa ta manda kunpanheru indireta na musika kenha ki sta si atentu a ses musika ta odja Y atentu nes entrevista ki rapaz ta fazi, bu ten ma rapaz ta katuka kunpanheru un bes bai. N ka sa si é marketing o é kuza sériu, mas rapaz ta katuka kunpanheru un bes bai. Nton kel kes manda pa un MC, nton nu sta djuntu familia, un abrasu, nu sta djuntu, prego.